IPFT long live! Long live, long live! IPFT marwnai, marwnai! Bharat Sarkar ADC elakano kwtal haste swnai marwnai! Marwnai, marwnai! Hayako chuba chole no! Cholikha, cholikha! Tinini 24 ghonta ADC bondo joto dole dole phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Tinini 24 ghonta ADC bondo joto dole dole phaibai de! Phaibai de, phaibai de! IPFT long live! Long live, long live! Your IPFT long live! Long live, long live! Atisa long live! Long live, long live! IWFT long live! Long live, long live! Your IPFT long live! Long live, long live! TNA long live! Long live, long live! Atisa long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Borom gwnang NC Debbarmani bisingtwi Tipra. Phiyoknai, phiyoknai! IPFT long live! Long live, long live! Your IPFT long live! Long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Tini jotono no phung kaham. Tinini chini 15 October 2020. Tinini hai salo chwng tabokni jora tini chengkha sara Tripura rajyoni ADC area no twiwi chwng kaisa bon ma khlaikha. O bon khlaimani karon obono chwng naimani Tripura rajyoni ADC haste haphang chini already demarcated khaijak, bono chwng prithok rajyo chwng naio. Aboni bagwino chwng tinini simi chengkha, chwng 24 ghonta chwng bon tongnai. Tinini phungni simi khwna 6tani jora chwng tongnai. Boni bagwi jotto lukurok, chini Tripura rajyoni lukurok jara ADC area ko tongnai, borokno chwng chini message rohogo, jate jotto jagaono kaham khlaiwi chwng chini bonno chwng khlaimani bagwi chini sara Tripura rajyo borok tongnairokno tei takhuk tei bukhuk songno chwng sakha, obo hai kaham kwrwng khlaiwi kebo bulai toklai wngya khlai peaceful khlai chwng khlaini nangnai. Wngya khaiba je borokrok tabok swk jorago chengya kho, borok bo chengani nangnai. Tei oro chwng bon khlaimani bisingo chini kwbangma chini demand tongo. Puilago chini number one demand hwnkhe no chwng alada rajyo. Er pore second hwnkhe no chwng high power modality committee khlainai hwnwi chwngno kendro sorkar je central government chwngno commitment romani obo dakti dakti report wngya khe ba implement khlaini wngthung. Tei teibo tongkho chini jagao je chini Kokborokno eight schedule o danai hwnwi samani, bo haino dakti dakti implement khlaijakni wngthung. Teibo tongkho chini oro je protected sixth schedule area ni bisingtwi je TTC no upgrade khlai rohormani, o upgrade khlaimani jaga chwng 50ta seat chwngno ghosona khlai rwkha, ei 50ta seat bo dakti dakti implement khlaijakni wngthung. Tei chini oro Riyang rokni Kanchanpur ni chini Riyang takhuk rok, chini Bru rok, borokno oro dakti dakti settlement khlaini bagwi kendro sorkar khlaini nangnai. Boni bagwi chini kwbangma chini somosya tongkho, tei dakti dakti chini jeta implement khaijak baki tongmarokno jotono implement khlaini nangnai. Boni bagwi chini issue kwbangmano tongkho, hai phano chwng next o chwng teibo sanai. Apatoto chwng tini jora twi khlaimani main issue hwnkhe chwng obono khlai tongo. Tei miyago chini minister tei MLA chini Delhi go thangkha je o tini chwng bon khlaimani bisingtwi o 1ta o borok achoknai, borok appointment already mankha. Oro jagao chini North East ni bisingo joto jagani implement khlaijaknai tei Gorkhaland no implement khlaini bagwi tabok already borok achokjak. Boni sathe sathe chini Tripura rajyoni ADC tongmani tei ADC, chini Tripura rajyoni sudu ADC ya, Bodoland song tongmani jotto jara ADC no area no alada rajyo nainai jeta rajyo tongnairok bono jotto dakti dakti implement khlaini wngthung hinwi chwng kendro sorkarni thani go chwng omo hai message rohoi tongo. Long live! Long live, long live! ADC elakano Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! ADC elakano Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Hathai hapung Tipraland! Tipraland, Tipraland! Twima twisa Tipraland! Tipraland, Tipraland! Thwi nangkhe thwi rwnai Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Thwi rwnai phan rwnai Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Borom gwnang NC Debbarmani bisingtwi Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Borom gwnang NC Debbarmani bisingtwi Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Borom gwnang Mebar Kumar Jamatiani bisingtwi Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT ni bisingtwi 19 dophano phiyoknai. Phiyoknai, phiyoknai. IPFT ni bisingtwi 19 dophano phiyoknai. Phiyoknai, phiyoknai. IPFT long live. Long live, long live. Youth IPFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. Atisa long live. Long live, long live. Tipra Phankrak Bodol long live. Long live, long live. IMW long live. Long live, long live. TNEA long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Tinini ADC elakani 24 ghonta bondo joto dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tinini 24 ghonta bondo joto dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. CPM BJP yakar de. Yakar de, yakar de. CPM BJP yakar de. Yakar de, yakar de. IPFT o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. 19 ta jatino phiyokna bagwi IPFT o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. IPFT long live. Long live, long live. Youth IPFT long live. Long live, long live. Tinini 24 ghonta bondo joto dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Oh!